Presley was a fun-loving guy, very ambitious, very, very ambitious, kind-hearted, soft, gentle, when he needed to. Usapho lukaPresley Choneyagae luthe yakuhlala ihleli ezinhliziyweni zabo okuvakele kwinkonzo yakhe yomncwabo ibibanjelwe e-Acacia ePitoli namhlanje. When this actually happened, I couldn't believe it. It was really unbelievable and it really shattered me in ways I couldn't even explain. Mapolisa ase-Freystata athe yaqhuba nophando lwawo lokuqhilwa kukaKamohelo Bawukudi noqhilwe ngamadoda bezenza amapolisa eBloemfontein. Azisakwazi ukulinda imbaleki ezakuthabatha inxaxheba kumdyarho i-Comrades Marathon nozaqala eMgungundlovu yokuphela eThekwini ngomso. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Usapho lukaPresley Choneyagae luthi lo mdlali kamabonakude uyakuhlala ehleli ezinhliziyweni zabo la ngamazwi avakele kwinkonzo yakhe yomncwabo e-Acacia ePitoli namhlanje. Choneyagae usweleke kwinyanga ephelileyo ngenxa yeengxaki zokuphefumla. Inkosikazi kaPresley Choneyagae imchaze njengendoda enothando, umhlobo obeyimvuze bububele kwanendoda ebibakhathalela abantwana bayo. Usapho luthi kuza kuba nzima ukuxola ngokuhamba kwakhe. Presley was a fun-loving guy, very ambitious, very, very ambitious, kind-hearted, soft, gentle. When he needed to, he could, take it a notch up. But overall, he was very humble, very respectful guy. Presley really cared about myself and the kids. Mosha, siza kukhumbula. Umama uthi ucela into enye kuwe, ukuphola. Ucela umpholise. Yeyona nto ayicelayo kuwe kuphela. That's the only one thing that Abahlobo bakhe baxele ukubhubha kwalenzalelwane yaseMahikeng njengenxiba lencula. I have no words to say how hurt I am that I had to experience the last moments of his passing. To see you, my friend, leaving the manner in which you left broke my heart. You made me weak. You told me about the role that you were writing for me. I realized that those were our plans. Right now, we have to readjust, redo everything, because now we're dealing with God's plan. If Tobeta had friends, Tobeta's friends, Baba Nwan Lebon, Akostasikum, Basile Mo Ochats, Lemo Karen Park, Lemakasi, should have told him, go home, you have children. Go home, you have a wife. Kambe olufafa lwakwaChoneyagae ke lushiya ngasemva umzila wembali etyebileyo yemidlalo kamabonakude elazakhela indumasi kuyo. Kaloku waqala ukubonakalisa isakhono sakhe njengomdlali weqonga xa wayeneminyaka eli-10, kodwa umboniso bhanyabhanya othi tsotsi wamenza wantingela kwamanye amazwe nalapho wabuya egodle ibhaso le-Oscar. Today, we gather to celebrate the life and legacy of Presley Choneyagae, a gifted thespian who left an indelible mark on our screens, our hearts, and our nation. UPresley usweleka eyintandokazi yesininzi kumdlalo kamabonakude oqhubayo othi Cobrizzi. Lala uphumle Cobrizzi wali-Easy. Mapolisa ase-Freystata athi sele kwinqanaba elibalulekileyo kakhulu kuphando lokuxhilwa komfana oneminyaka eli-19 waseBloemfontein. uKamohelo Bawukudi uqweqwediswe ngamadoda amabini nebezenza amagosa esipolisa ngoLwesine ngethuba ephuma esikolweni.
uDaniel nongumqhubi kaKamokhelo uthi ngethuba bekwisitalato i-Elridge Park Extension wamiswa ngabantu ababini ababenxibe njengamagosa esipolisa behamba ngesithuthi esinezibane eziluhlaza. Ngaphakathi kuso kukho isixhobo esifana nethotholo elisetyenziswa ukunxibelelana kwamapolisa. We won't pull back any punches. Whoever is involved will have to have his or her rolling. And the Provincial Commissioner clear mandate to the investigating team is to go deeper, not even looking outside, they must also look inside. Umakele uthi ziyaxhalabisa iziganeko ezithe gqolo ukwenzeka zisenziwa ngabantu abazenza amagosa esipolisa. We have deployed maximum resources within this team, which is being led by Major General Adams, in an effort to locate 19-year-old Kamokhelo Baukudi, who was kidnapped on Thursday by suspect impersonating police officials. The team's clear and uncompromised mandate is to bring Kamokhelo home safe and alive and apprehend whoever is behind this barbaric act. Otishala nabazali besikolo apho befunda khona uKamokhelo bebebambe umthandazo ngoLwesihlanu nalapho bebesithi banethemba lokuba uza kubuya ephila. It was wonderful having all his friends and people who are special to him here together tonight. The teachers and some of the therapists, the staff, as well as parents and other friends, just to get together to put him in the Lord's hands. We are very, obviously we are very shocked about what happened. One thing I miss about Kama is his jokes, not just his jokes, but his presence in general, because wherever Kamo is, there's happiness, there's light, there's peace. When this actually happened, I couldn't believe it. It was really unbelievable and it really shattered me in ways I couldn't even explain. Amapolisa athi aphanda ityala lokuthunjwa nokuzenza amagosa esipolisa kwaye abongoza nabani na nokuba nolwazi ngokulahleka kukaKamokhelo ukuba eze ngaphambili. Njengoko i-arhente yezendlela kweli i-South African National Roads Agency ibekele bucala imali ngaphaya kwe-3.5 billion zeerandi kwiphulo lokulungisa nokwakhiwa kwendlela kwiingingqi zaseMpuma Koloni, kodwa abanye babahlali beliphondo bathi basajongene neengxaki zemingxuma ezindleleni nokonakala kwezithuthi zabo ngenxa yeendlela ezimbi kwakunye nezithembiso ezingazange zifezekiswe. Nangona urhulumente weliphondo ethembisa ngokwakha indlela kwiidolophu ekudala zikhalazela indlela embi, abahlali baseMthatha bathi kudala behleli ethembeni. Le ndlela ikwisimo esibi le. Iba ngalungiswa ithatha nje intsuku ngoba iyarojwa ngabantu bayilungisayo. Osithenga ishocks oko baziyagqabhuka, kuba ziyaphela ziyagqabhuka. Isimo sale ndlela sibi kakhulu. Kangento uba imbi le ndlela ndikhumbula bekuke yakhona umuntu omithiyo oleqiswa isibhedlela ubelekele endleleni ngoba le ndlela iyamhlukuhla ineziginqi inendawo ezihambe ziwele eziqhakileyo imbi kakhulu. Urhulumente ke bekwathembisa wamane ngathi zayikrwela awakrwela nje hayi iqhawukile xa ukhweza usithi ubheka konkalana hayi akho ndlela. Ukanti osomashishini basekuhlaleni bathi amavili wezithuthi zabo aphelile yile ndlela imbi. Mna njengoba ndinevenkile ndiyastoka kufuneka ndiqhube endleleni engeyondlela ngoba ayizange ndimdala ngoku na 43 years ayizange yabakho indlela enhle apha kule ndawo. uMEC ephondweni wendlela ebethe uzawudibana uSandral nge28 kaMeyi bazama ushukuxa into edibene nale ndlela iikomiti zikaSandral zizawudibana. Siyathemba ke ngoku xa kusithiwa ke ngobathi ikhona imali ebekwe bucala iyabonakala uba izakwenzeka into edibene nale ndlela. Le ndlela lena iyasokolisa kakhulu. Isebe lezothutho kweliphondo lithi le mali yezindlela izokwenza umahluko omkhulu kweliphondo. We know that this is not an investment on just road infrastructure, but an investment on the people of the Eastern Cape, on their lives and their livelihoods, because we always say that road infrastructure is a catalyst for economic development. Yimali engange 3.5 billion rand ebekelwe ukulungisa indlela kwiphondo leMpuma Koloni.
Sekela mphathiswa wezamanzi nogutyulo umnumzana David Mahlobo ubongoze abahlali baseStanderton eMpumalanga abajongene nemingeni yonkinkisho lwamanzi kuba babe nomonde. Mahlobo nobehlola amaphulo eziseko zophuhliso zamanzi kule ngingqi uthi inkulu indima eseligangathiwe ukusombulula le ngxaki yamanzi. Kodwa abanye babahlali abaphila phantsi kwemeko yokunqongophala kwamanzi bathi selilithuba elide belindele isisombululo kwaye abasenawo kwaphela umonde wokulinda kwakhona. Usekela mphathiswa wezamanzi nogutyulo undwendwele umasipala waseLikwa eStanderton ukuzokujonga inkqubela phambili ngokuphathelene namanzi nogutyulo kule ndawo. Ngaphambilini urhulumente wafaka imali elinganiselwa kwizigidi ezingama-300 zeerandi ukuze kusonjululwe ukunqongophala kwamanzi kule ndawo. Usekela mphathiswa uthi wanelisekile inkqubela eyenziweyo. This area was filthy. The sewer was running into people's homes, in the street, into public facilities, and worse, they were polluting the Vaal River system. That ended up actually polluting Gauteng, Free State, Northern Cape until to Namibia. And that intervention has yielded results. The mayor of the district was able to assemble a very good team because in the main, the infrastructure had collapsed. Abahlali bathi nangona bewuxabisa umsebenzi owenziwa ngurhulumente kodwa isantya siyacotha. Ama-toilets ayanuka ezindlini lokusithela amanzi angcolile lawo esigeza ngawo mele siwathele lapha and asisagezi sesiyasula nje. Abantwana abancane abazalwayo bazalwa kulawo manzi lawo abolile. Lawo manzi lawo aphuma abasinikeza wona bawakhala emadamini. Bathi mabawakho kulawo madamu lawo kulahlelwa abantu lapho kulahlelwa izinja kulahlelwa yonke lento le thina mphakathi mile sibuye futhi siphuze lawo manzi lawo. Usekela mphathiswa uthi uyakuqonda ukudambuka kwabahlali kwaye uthi sele kugqitywe malunga ne-60% yokucocwa kwamanzi. What does it mean when we finish this work? It does not mean that one, there will never be sewer problems here. It does not mean that people are going to get water all the time. Our teams are going to produce a plan on how to ensure that there is technical efficiency and operational efficiency. Uthi umasipala waseLikwa kunye nowaseGert Sibande baye badibana nabecandelo labucala ukuba bancedise ekugcineni iziseko zamanzi. Futhi nje isibhedlela kusona indawo enkani. Okay di maka ke papa gona ena o ngwana gona ga thagala o ka re ga hlapa lo hlapa. Yabona lo msangano wenzo lo mfana ubaba wami mina bengeka umele. Pendulo ukazama udlala lengwana ganyane fela. Hambi yodlala le. Nginguyihlo mina. Wangikhulisa kanje ke mina nobaba. Is right. Babi yangihlula lokho. Bamba la. Sishayise phezulu. Nazo. Nazo. Kodwa yena ba tlo tseba fela umama methu gore o utlwisisa maikutlo a hae o tshwere ntwana esile anginayo imali ufuna ngenze njani Ndumiso inomsangano wenzayo wena mfana ke lo msangano wenzayo yaso Njengoko kule veki izayo ngecawe lusuku lotata iFathers Day ngelasemzini lo mboniso bhanyabhanya othi Playing Dead uthetha banzi ngendima katata ekukhulisweni kwabantwana ingakumbi abantwana abangamakhwenkwana. Fikile siyakwamkela Playing Dead ingaba intoni ekhuthaze ukwenziwa kwale film yaye ithini imfundiso yayo? Lisa ngiyabonga ngijabulile futhi ukuzokhuluma ngePlaying Dead okuyifilimu emfishane nje ukuzokhuluma ngokubaleka kukababa okanye amadoda empilweni zabantwana abantwana abasakhula. Ukubaleka kwale film ukuthi abantwana babe naleyo balance yokwazi ukukhuliswa umama nokukhuliswa nawo umuntu osilisa. Kodwa ukukhuliswa komuntu ukukhuliswa umuntu wesilisa akwazi nokuthi afinyelele ezingeni lomntwana lapho ekhona okuhlanganisa nokuthi bakwazi ukuba khona nokudlala ngoba ukudlala yiyo indlela abantwana bafunda ngayo. Intoni eyenza ba kubaleke ngayo lo ndlela kangako ufikile into yobana ngabe umuntu ongutata bekhona empilweni yomntana? Ubaba uyisithi esibalekile kakhulu emndenini nasemphakathini ngoba umntwana okhuliswa ubaba noma umuntu wesilisa omela ubaba empilweni yakhe uyamsiza ngokuthi abe nogqozi lokubhekana nempilo akwazi nokuthi akwazi phecelezi abe adventurous futhi akwazi nokuthi
in situations isimo masifuna ukuthi kube na some problem solving ngenxa yale confidence ayithola emntwini wesilisa uthola ukuthi umntwana uyakwazi ukuthi ajobelele empilweni akwazi nokwenza lokho abanye abakusabayo ngoba esikhathini esiningi abomama ikakhulukazi siyathanda ukuthi siba protect abantwana ukuthi ungayi kakhulu kodwa ubaba uyakwazi umphusha ukuthi ungakwenza lokho mfana wami hamba uqhubeke uye phambili ukungabikho ofikile kwabantu abangodada empilweni yabantwana especially abantwana abangamakhwenkwe ingaba mhlambi kuyabachaphazela ekubeni nabo babe ngodada abaqotho ngomso ibhlungu lisa indaba okungabi nobaba okanye umuntu wesilisa empilweni yomfana kakhulu ngoba abantwana babafana mabekhula si expect ukuthi babe abobaba bakusasa kodwa umbuzo uthi uba ubaba kanjani ungazange wafunda ukuba ubaba so abobaba empilweni yabafana nabantwana nje in general ukuthi baba isibonelo sokuthi si relate kanjani si ubulili obuhlukene ngokuqala kwesibili kube ne question responsibility ubaba oqotho make khona ufundisa lo mfana ukuthi kuyini ukuthatha ngesixhosa nithi igcathu right yes, irresponsibility uthathe ipart emphakathini yes so umfana mayekhula uba ne role model in fact in every boy kunalento ethi ngifuna ihero and le hero akusumama esikhathini esiningi ubaba so ukuba khona kuka baba okanye umuntu wesilisa empilweni yomfana into ebaleke kakhulu isiza futhi nokuthi kube nestability emotionally ngoba esikhathini esiningi abomama nje generally we are created as you know asikho as calm as abobaba nendlela yethu yokudila nezimo ezikhona empilweni ayifani nalendlela ubaba adila ngayo so uthola ukuthi umfana okhuliswa umama kuba nomhluka akafani nomfana okhuliswa umama nobaba okugqibela afikile kancinci nje kumbuzo wethu wokugqibela ingabo mama bona yeyiphi indima abanoyidlala ekubeni baqinisekise ba odada bakhona ezimpilweni zabantwana babo aboneli nje kukhupha imali kwangaxeshanye usixele noba imovie iphuma phi yeah inzima indaba yabomama esima njengabo gatekeeper sithi ngoba ubaba akasekho empilweni yami ngibone ngathi akasabalekanga empilweni yomntwana ingabe ukuthi asesesihlukene kepha ubaba uyadingakala impilweni yomntwana umama akamelanga buka ubaba njenge ATM father ukuthi faka imali uzobona siyamdinga ubaba ukuthi azodlala indima amela idlale ekutheni afake nesidima empilweni yomntwana so ngaleyo ndlela ikhuza nathi masibukela lo mdlalo we Playing Dead isibonisa nathi ukuthi singabomama masipha bobaba ithuba labo simele ngasemva kancane ukuthi ubaba naye akwazi ukuzibonakalisa empilweni yabantwana bakhe kodwa ke kube nalendaba ye GBV iGBV ukuthi abantwana abakhula bangazi ukuhlukanisa emotionally ukuthi baphila kanjani babottle up batshelwa ukuthi umfana akakhali uma esekhula unfortunately in most cases lo mntwana ugcina ebe involved either as a victim or as a perpetrator ye GBV fikile siyabulela sisingexesha lakho ngiyabonga Lisa kakhulu asisakwazi ukulinda imbaleki ezakuthabatha inxaxheba kumdyarho iComrades Marathon ngomso lo mdyarho weComrades walonyaka uza kuba i-down run kwaye uza kuqala eMgungundlovu ze uyoqhina eThekwini namhlanje imbaleki bezisenza amalungiselelo okugqibela phambi kwalo mdyarho kuyasa okungaliyo kwaye kuza kushiyana mamukondla ngomso xa amawakawaka embaleki eza kube eqabela amaqhina neminqantsa yeComrades Marathon ukusuka eMgungundlovu kuyoqhina eThekwini ompondo zihlanjiwe balo mdyarho bacebise abo baza kube bethabatha inxaxheba ukuqala kulo mdyarho ukuba bangatshili ngezidanga zabo kudala bebaleka kulo mdyarho. What I can say for the first time runners, the novices, is that the key to success to finish their race is for them to pace themselves well according to their time and don't worry about what is happening around them. Ukandi abakwazi ukuzibamba imincili abo baza kuthabatha inxaxheba ukuqala kulo mdyarho.
Enkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzango deskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku edeskeni yam yemuslim nake bethuna gama lam ndinguthabile inzwakazi yasebathenjini mvanje nantsi kaloku imuslim mbukele ekhaya sawuphawula kaloku ngawo ke lo mfanekiso wokuqala ogangatha mvanje kwiziganeko zemozulu apha eMzantsi Afrika uphela noko mbukela intle kakhulu imeko noxhuma mandundu kakhulu phaya kumntla mpuma ndawo ezininzi phaya ephondo lonke laserhawutini amantla undlunkulu laphondo phaya ePretoria kwasekuseni futhi khona inkwankca nengqele phaya ngaye kaloku la 7 degrees baqhubekele livele kamnandi futhi ilanga xa bevala iminyaba yangomso futhi emva kwedinala ngo-21 degrees mbukele ekhaya chuncabe nam ngokubanzi sijongeni kaloku amaqondo wethu aphantsi naphezulu ngalokuqala ephondo phaya kaloku empuma koloni ngamandla futhi kwimpuma elaphondo khona inkwankca nemvula phaya emthatha nazo zonke nje ezangingqi ngaye kaloku la 10 degrees kanti baqhuba baluvala usuku futhi ngeshumi nje likhatshwa sisithandathu kanti ke baphila kanje phaya ephondweni lase-Free State ngamandla ke simbukela apha ekhaya kumbindi apha eMzantsi amantla olaphondo futhi phaya ko-Sasolburg phaya ekuseni nguyela 8 degrees naphaya kwiindawo ezininzi nje kuyabanda nenkwankca nentshizane ekuseni bona ke benjenje phaya ephondweni mbukeli wam elisentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma yalo namazantsi indawo ezo ke ezifana phalo kukho O2 ekuseni futhi ngo-7 degrees naphaya eGeorge kunganeda phaya xa bevuka ekuseni kanti bona baphila kanje ke mbukeli wam phaya ephondweni eliseNorthern Cape ngamandla futhi kwimpuma namantla olaphondo phaya kaloku kokurumane ekuseni ngo-9 naphaya eKimberley nazo imvula nenduduma nje phaya ekuseni futhi bevuswa kaloku nguye futhi la 11 degrees zebenjenje ke phaya ephondweni eliseNorthwest ngamandla futhi amazantsi wolaphondo indawo ezifana kaloku kwimpuma futhi eBloemhof napha ke kuyabanda kuyanetha ekuseni futhi ngokunqwa ke naphaya eKlerksdorp ekuseni bevuswa ngo-9 degrees bona baphila ngolu hlobo phaya ephondweni eliseGauteng apho sikhoyo ke siyambukela apha ekhaya ngawo kaloku lo mzuzu incam yelaphondo njengapha kothembisa iSoweto Johannesburg ungabanda ekuseni ngaye ke la 6 degrees bukela ekhaya sithe chu futhi ngokubanzi phaya ephondweni ke elikumantla apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi eLimpopo phaya koPhalaburu ekuseni futhi kuxoke kamnandi ngaye la 23 degrees napha kumbindi ePulukwane bevuka ekuseni futhi ngo-6 degrees sehle njalo futhi ngokubanzi phaya ephondweni elisempumalanga ngamandla futhi amantla walo sikhukhuza ekuseni ngo-6 degrees napha kuncame laphondo futhi emelo kwakusekuseni futhi iyavakala inkwankca phaya nengqele ngo-5 degrees vuma apha ekhaya ndiyivale ndisonge phaya kaloku KwaZulu Natal amantla wephondo futhi ephongo lekuseni qabaqaba ngamafu ngo-10 degrees napha kuncame ko-Vryheid ngo-12 napha kuyabanda futhi eKokstad ngo-8 mna ndikuthanda kangaka xesha limyole kamnandi mawethu